Vondoag Owent hab wie daut Thema: Woo kjennen wie de Bibel vestonen? Wie haben bat nu too, de latste Moonaten, wie haben soo jeweenlich, wie gonen hia derch een Buak derch, wie nämen een Buak en de Bibel un wie fangen aun vom ieeschten Varsch un wie gonen gaunz derch. Un wie sent daut Buak Efeesa derch. Un ekj docht, ekj wudd nu een poa Wäakj bloos waut Themas haben un waut Punkten. Un dan woa wie fresch wada een Buak aunfangen un daut derchgonen. Un vondoag well ekj met räden von woo kjennen wie de Bibel vestonen. De Bibel es daut wichtichste Buak, waut jemols jeschräwen es. Fa väle Joaren es de Bibel daut Buak jewast, waut daut mieeschte vekoft woat en de Welt. Doa sent waut Schriewasch, dee schriewen Bieekja, dee vekjeepen Millionen de Bieekja. Oba de Bibel schauft haft dolla aus aule aundre Bieekja. Un daut es goode Nieichkjeit, nich? Daut de Menschen no de Bibel kjeepen doonen. See, de Bibel lieet ons, woo de Welt haft aunjefongen. Wan wie nich de Bibel hauden, wie wudden nich weeten. Wie wudden em Diestren sennen von woo de Welt haft aunjefongen. De Bibel lieet ons, waut em Komen es. Woo de Welt woat toom Enj komen. De Bibel lieet ons, woo wie kjennen jerat woaren. De Bibel lieet ons, woo wie sellen läwen. Soo, wie seenen, daut es wichtich, daut wie de Bibel studieren un daut wie de Bibel vestonen. Wiels ekj een Jung wia, dan kjand ekj eene Mejal, un see säd, daut see haud Angst, wan see daut Buak Openboarunk läst. Un äa wort Rot jejäft, daut see sull nich daut Buak läsen. De Froag es, es daut biblische Rot? Doa wia eene Tiet en de Vegangenheit, wan eena de Vegangenheit studieed, daut von 500 Joa no Jesus siene Tiet bat 1000 Joa no Jesus siene Tiet, dee 500 Joa, daut wia eene Tiet, waut jenant woat de diestre Joaren. Wäajen waut? Daut wia eene Tiet, waut de kautoolische Kjoakj de Welt rejieed. Wan du de kautoolische Kjoakj studieren deist, von wua dee häakjemt, dee kjemt häa von de reemische Emperors, de reemische Kjennich, kjenn wie sajen, waut doa mau to eene Tiet rejieren deeden. Oba äwa däm, dan deed de reemische Kjennich, däm siene Mame wia een Christ, un een Dach, aus hee rutjinkj em Striet, em Fight, kjenn wie sajen, em Kjrich, dan sach hee em Droom een Kjriez, un doa säd eene Stemm to am, em Nomen von dit Kjriez, go em Kjrich, un hee deed, un hee jewann. Un no daut, dan kjeem hee trigj, un dan säd hee, daut de niee Religion fa sien Kjennichrikj, daut wudd Christentum sennen. Oba dan wia et bloos gottloose Aufjettarie. Oba dan säd hee, nu, wan hee bie dit Kjriez jewonnen haud, nu wudden wie de Welt, sien Kjennichrikj wudd nu daut Christentum de Religion moaken. Oba daut jeef Trubbel. Wan nu hast du Christen un du hast dan waut faulsche Religionen deenen doonen. Woo kjenn wie daut toopbrinjen? Un see hauden een Wajch, woo see daut deeden. See hauden eene Jemeent, hauden de Kjoakj, un dan kunnen de Christen to de Kjoakj komen, un de Gottloose uk. Oba dan, de Gottloose kunnen äare Aufjetta hanbrinjen. Un dan, oba daut jleichten de Christen nich. Woo kaust du, wan du Aufjetta hast hia hinjen, nu de Christen doonen Jesus aunbäden un de Aufjetta doonen, de faulsche Menschen doonen de Aufjetta aunbäden, daut schauft nich. Dan deeden see de Aufjetta aundre Nomes jäwen. Dan nanden see dän Paulus, Maria, Johanes. Un vondoag, wan du en de kautoolische Kjoakj foascht, dan woascht du doa Stalten seenen. Maria un Johanes un Paulus un aul dee Stalten doa hinjen. Daut sent eejentlich Aufjetta. Oba dee woaren Nomes jeendat, om daut de Kjoakj, de Christen un de faulsche Menschen, waut de Aufjetta deenen, toop deenen kunnen en demselwjen Hus. Daut es wua de kautoolische Kjoakj aunfunk. Un dan wort daut soo, daut de Kjennich wia nich mea de Kjennich, daut wia nu de Priesta, daut wia de Pop. Un de Pop, dee rejieed nu de gaunze Welt. Soo eejentlich, de gaunze Welt wort eene Jemeent. Daut wort de kautoolische Kjoakj. Un de kautoolische Kjoakj haud doamet gaunz Kontroll äwa de Welt. Waut de Pop säd, daut must gonen. Un to dee Tiet kjeem daut dan noch aun, daut de Pop, de Eltesta, kjenn wie sajen, de Kjennich, waut nu de Pop jeworden wia, däm fäld Jelt. Däm fäld Jelt, om sien Vatikano buen. Wua hee Husen deed un wua siene Hauptkjoakj, kjenn wie sajen, wan du Bilda kjikjst von daut, von vondoag, daut es Billionen de Dolla wieet, waut dee doa haben. Un wua hee tus es, wua de Pop es. Un vondoag, wan du no Rom foascht, doa wua de Vatikano es, wua de Pop es, daut es een Launt bie sikj selfst. Dee haft siene ieejne Räajel. Un soo, dee kontrollt de Welt. Un dan fält Jelt. Un dan komen see opp met eene Lia. Eene Lia, daut een Mensch, waut dee jestorwen wia, un dee wia nich een Christ, daut du kaust am ut de Hal rutbäden. Daut woat soo jenant, daut de Mensch jinkj no eene Städ tweschen Himmel un Hal, daut eene Städ, waut heet Purgatory. Un wan dee doa han jinkj, wan hee jestorwen wia, dan kust du am doa rutbäden un em Himmel nenbäden. Un woo du daut deedst, wia, du kjeemst un deedst däm Priesta Jelt jäwen. Un dan, wan du am Jelt gaufst, dan bäd hee fa die un dan jinkj de dooda Mensch rut ut däm Purgatory un em Himmel nenn. Daut wia de Wajch, woo de kautoolische Kjoakj Jelt toopbrinjen deed, om daut see kunnen äare Dinj buen, waut see buen wullen. Un dan sagen Menschen, waut jelieet woat, daut de Priesta, ooda de Eltesta, kjenn wie sajen, dee haud de Schlätel toom Himmel un to de Hal. Daut wia sien Jebäd, waut de Mensch ut däm Purgatory rutnaum un em Himmel nenkjeem. Soo see sach, woo väl Macht, wie kjennen sajen, de Pop haud, ooda de Eltesta haud. Hee haud daut Rajcht, Menschen ut däm Himmel buten to hoolen un en de Hal bennen to hoolen. Soo, dän Wajch kjeemen see un deeden Jelt kjlakjen. Un kjeena haud Frieheit, däm Pop de Froag to stalen. Waut hee säd, daut must gonen. Un oba om daut de Pop de Krauft hoolen kunn, dan must hee de Menschen domm hoolen. Hee kunn daut nich erlauben, daut de Menschen bloos mau groot de Bibel läsen. Wan dan wudden see enwoaren, daut daut wia nich soo. Un soo aulsoo hauden see de Bibel opp Griechisch un opp Latein. Daut wieren de twee Sproaken, waut de Bibel dan wia. Oba de Menschen äwa de Tiet fungen Enjelsch to räden. Dee räden Latein un dee räden Enjelsch. Oba äwa Tiet Latein jinkj wieda rut un daut Enjelsch neem äwahaunt. Soo, de Menschen hauden goanich mea een Wajch, Bibel to läsen, see wisten nuscht von. Waut de Pop säd, daut must woll Woarheit sennen. Soo, wan see to Kjoakj kjeemen, see hauden goanich de Bibel met, un wan see hauden, see kunnen dee goanich läsen. Wan opp eene Sproak, waut see goanich vestonen kunnen. Soo, dan kunn de Pop un de Prädjasch un de Eltestasch, waut emma, dee kunnen aule de Menschen hinja daut Licht fieren. Un de Menschen, dee musten bloos daut jleewen. Un daut wia 500 Joa, waut eene sea diestre Tiet wia. De Welt deed nich entwekjlen. Wan de Menschen worden met Jewault unja Kontroll jehoolen un Angst. Un see wisten, daut de Pop, dee haud de Schlätel. Dee haud de Schlätel. Un see bäden horcht. Un de Menschen horchten. Nu, daut wia daut Launt Francia vondoag, daut wia daut ieeschte Launt, waut doa jäajen dän Pop sikj wull opptostonen. Un see säden, wie woaren nich mea Tax tolen no däm Priesta un dan fungen mea Volkja no to gonen. Oba fa 500 Joa haud de Priesta, de Kjoakj, kjenn wie sajen, de Pop, de Welt to hoolen. Un daut wia eene sea diestre Tiet. Väl Menschen worden omjebrocht. Doa wieren Menschen, waut proowden de Bibel to äwasaten. Un see proowden dee to äwasaten no Enjelsch. Doa wia Dokta Taylor, doa wia toom Biespel, wia eena von dee. Dee proowden to äwasaten, oba dee worden omjebrocht. Un soo wieren doa mea Menschen, waut proowden de Bibel to äwasaten, om daut Menschen wudden kjennen de Bibel opp äare Sproak läsen, opp äare Mamesproak. Oba daut wia nich Frieheit. Dän wort vefolcht, dän wort omjebrocht. Wan Menschen sullen nich de Bibel mau eemol läsen. Wan dee wudden, dan wudden see enwoaren, daut de Eltesta ooda de Poop haud nich dän Schlätel to de Hal. Aus ekj een Jung wia, ekj wist väl von de Bibel. Oba dee haud kjeen Senn to mie. Ooda, ekj wudd sajen, es dit sajen, ekj well nich sajen, ekj haud kjeen Senn. Ekj wudd sajen, ekj wia confused. Ekj wist nich. Ekj wist nich, woo ekj daut wull toopstalen. Wan et ieescht bie Sindach kjeem, dan lieed de Prädja een jewessa Tekst. Hee läst von hia un von doa. Un wan ekj de Bibel läs, to mie selfst, Sindachsmorjes, ooda opp een Owent, wan ekj selfst Bibel läs, dan läs ekj hia un ekj läs doa. Un de gaunze Bibel wia vepliesat. Un ekj wist goanich, woo ekj daut sull. Waut meent daut? Woo kaun ekj weeten, waut de Bibel meent? Wan wäa kjemt un sajcht, daut meent dit, veleicht meent dit daut, ekj wist nich. Ekj wia confused. Oba daut wia, wiels ekj mau eemol lieed, daut du kaust de Bibel vestonen, daut mie de Uagen opjinjen un mie docht et opp. Ekj kaun werkjlich weeten, waut de Bibel lieet. Kjeena kaun mie hinjam Licht fieren. Ekj kaun daut studieren un ekj kaun daut weeten. Daut es een Wajch, woo ekj de Bibel vestonen kaun. Mie haft eene Jeschicht vetalt, daut es eene eefache Jeschicht, hab ekj mie selfst utjedocht. Oba toom waut dietlich moaken, woo Dinja schaufen kjennen. Well wie sajen, daut dien Brooda kjricht een Breef von dien Voda, waut en aundret Launt wont. Un hee, dien Brooda es sea schaftich, daut hee haft dän Breef jekjräajen von sien Voda. Hee jeit no Hus un hee nemt dän Breef un hee dreit no de latste Sied en sien Breef un hee läst eene Lien. Un dan dreit hee no de aundre Sied, no de tweede Sied von dän Breef. Un dan läst hee eene haulwe Lien. Dan dreit hee no de väaschte Sied. Dan läst hee noch een poa Wieed. Dan roopt hee junt Breeda aula toop, june Schwesta aula, roopt aula gaunz toop, gaunz oppjebrocht met waut hee haft jeläst. Un hee sajcht, daut hee haft jeläst en dän Breef von een spetzet Dak. Un daut jie sellen nu aula met june Hiesa een spetzet Dak bowen haben. Un, na, jie wellen nich en Voda onjehuarsom sennen, soo, jie fangen aula june Hiesa buen met een äwadräwen sea spetzet Dak. Un een Dach, dan kjemt de Brooda wada opp. Un dan haft hee noch sest waut jeläst. Haft noch, hee wull eene Lien mea jeläst. Un doa sajcht et, wäa nich horchen well no dit, no dise Dinj, waut en dit Breef jesajcht es, däm saul een Breef jejäft woaren, om daut de Schaum root woat. Na jo, daut well jie dan seenen, wa? Daut dee mau utfieren. Ekj hop, daut kjemt daut nich waut doa, oba wan wäa nich well een spetzet Dak buen, dan woat däm een Breef jejäft, om daut de Schaum root woat. Oba äwa de Tiet, dan twiewelst du. Du kjemst bat doa, daut haft kjeen Senn. Wan waut, wie aules een äwadräwen sea spetzet Dak. Haft kjeen Senn. Wan Pus no, daut schauft goanich, haft kjeen Senn. Du proowst met dien Brooda to benämen, oba wie wellen däm Voda horchen. Soo, es jeschräwen. Hee haft een Breef jeschräwen, saul dän wajch. Un een Dach dan foat dien Brooda no de Staut un nu hast du eene Jeläajenheit. Du jeist nenn un holst die dän Breef, un du satst dol, un du fangst aun to läsen. Un dien Voda schrift, du fangst aun, dien Voda schrift, woo goot an daut jegonen haft en daut Launt, wua see wonen. Daut Wada es to pauss, de Wint pust, de Sonn, dee schient. Un see haben jewaultje Arnt, daut es een Joa no daut näakjste. Daut latste Joa es de Arnt soo jewaultich jewast, daut see haben nich Rum jehaut, toom aul de Jetreid aunbrinjen, äare Spikjasch sent aula voll jeworden. Un wie, see haben däm nich mea Rot jehaut, see haben must halt een spetze Dak buen opp dän Spikja, daut see met mea Rum hauden fa daut Jetreid. Un dan toolatst, dan vetalt hee noch een Bejäfnis, waut see haben jehaut. Hee haft emma Post rutjeholt, wan hee luat emma daut, doa woat een Breef komen von an. Un nu haft hee uk jewoone Post jeholt un hee haft een Breef jehaut un dee kjemt von een Jung. Un daut es de Jung, waut met diene jinjste Sesta spazieet deed. Dee wont noch met äare Elren toop en daut Launt. Un see hopen boolt Kjast to haben. Un soo haft hee een Breef jeschräwen no siene Mejal. Un de Voda kjemt no Hus un hee roopt de Mejal un dee horcht nich fuaz, soo bie däm kjemt see. Un wie see sitt, daut es een Breef von äa Jung. See feelt sikj soo jeieet, daut see woat gaunz root. Un dan wundascht du. Dit es, waut mien Voda haft jeschräwen. Ut disen Breef haft onse Famielje aul dise Jesazen jemoakt un doa buten stonen aul de Hiesa met de spetze Däakja. Dan luascht du, waut dien Brooda no Hus kjemt. Dan sajchst du am, daut du hast dän Breef jenomen, du hast am gaunz derchjeläst, un dit es, waut et doa sajcht. Daut sajcht kjeenmol, daut wie sellen een spetze Dak buen. Daut sajcht kjeenmol, daut wie sellen een Mensch een Breef äwaräkjen, wan dee nich well een spetze Dak buen, daut dee schaumroot woat. Daut es nich, waut daut hia sajcht. Daut es kjeenmol, waut et meent. Dien Brooda es sea stolt. Hee nant dän Vedreida. Un hee jeit nenn, un boolt kjemt hee rut met een Breef un äwaräkjt die däm un sajcht, daut du best nich mea Poat von dise Famielje. Dit es een eefachet Biespel. Oba daut lieet ons, waut passieren kaun, wan wie nich de gaunze Bibel läsen un wie nich de gaunze Bibel studieren. Paulus en Aposteljeschicht 20, Varsch 26, wie hee opp de latste Reis trigjkjeem, dan kjeem hee bie Efeesa verbie, wua hee 3 Joa haud jelieet. Hee haud eene Kjoakj aunjefongen. Un hee haud doa Eltestasch aunjesat. Un dee kjeemen no am. Doa no Mäa un doa, wua sien Schepp naunkaum, un hee roopt an, dee sullen komen, dee kjeemen. Un dan sajcht hee to an, un wie läsen daut en Aposteljeschicht 20, Varsch 26, sajcht et dit: Doawäajen bezeij ekj junt aun disen Dach, daut ekj rein sie von aulem äa Bloot, dan ekj sie nich stell jewast, soo daut ekj junt dän gaunzen Rotschluss Gottes vekjindicht hab. Waut Paulus sajcht, ekj hab junt de gaunze Rotschluss, de gaunze Bibel jejäft. Nu, de Froag es, waut es de gaunze Bibel? De gaunze Bibel, daut es von 1. Mose bat Openboarunk. Daut sent 66 Bieekja. Daut es, waut Gott ons haft jejäft. Un om daut wie kjennen een gaunzet Bilt kjrieen, waut Gott well, dan motten wie de gaunze Bibel studieren. Wie gonen een Varsch bekjikjen, veleicht een ooda twee Varsch, ver wie toom Schluss komen. Waut väl oppjesat es worden. Un ekj wull jleichen, daut wie kjennen een kjlien bät bekjikjen, waut meenen dise Varsch. En 2. Timotäus 3, Varsch 14 sajcht et, opp Huachdietsch sajcht et: "Du aber bleibe bei dem, was du gelernt hast." Daut es nich mol een gaunza Varsch. Daut es bloos een Poat von een Varsch. Oba woat soo väl jebrukt. Waut meent daut? Soo, wan jie eene Bibel haben, wan jie doa wellen aundreien, no 2. Timotäus 3, Varsch 14. Go een bät Tiet jäwen. 2. Timotäus 3, Varsch 14. Wie woaren aunfangen to läsen von Varsch 10. Om daut wie kjennen seenen, waut et ver däm sajcht un waut et no däm sajcht. 2. Timotäus 3, Varsch 10, wua wie aunfangen. Du best met miene Lia, mien Benämen, mien Sträwen, mien Gloowen, miene Jeduld, miene Leew un miene Bestendichkjeit en daut Lieden, daut waut mie es, met toojesat es worden, bekaunt. Un waut ekj en Antiochia, en Ikonia, en Lystra utjehoolen hab, weetst du. Un ut aul däm rad de Har mie rut. Aul dee, dee dän fausten Wellen haben, aus Christen fromm to läwen, motten met Vefoljunk räakjnen. Oba met de Gottloose un de veleidende Menschen woat daut je lenja, je schlemma. Dee veleidende un de Woarheit veleiden. Du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast. See, daut es soo väl aus de Varsch jebrukt woat. Du oba bliew bie daut, waut du jelieet hast, un die aunvetrut es, wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast, un wiels du von Kjint aun de Heilje Schreft bekaunt best, kaun dee die dän Wajch wiesen, woo du derch dän Gloowen aun Christus Jesus kaust seelich woaren. Aule Schreft, von Gott jejäft, es wieetvoll, ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons auntorechten, woo wie sellen rajcht läwen, soo daut een Gottesmensch emstaunt es, en goode Woakjen jeschekjt to sennen. Soo, waut es, waut Paulus jeschräwen haft? Wan wie nu disen Tekst bekjikjen, nich bloos een Poat von een Varsch, von eene Lien, oba wie bekjikjen daut gaunze Poat. Waut Paulus fangt aun hia, nu, wan wie really wellen noch dolla daut bekjikjen, dan fangen wie aun met daut ieeschte Kapitel, de ieeschte Varsch, wie bekjikjen, wäa haft dän Breef jeschräwen? Well, wie weeten, Paulus haft dän jeschräwen. To wäm haft hee dän jeschräwen? Well, hee haft dän to Timotäus jeschräwen. Wäa wia Timotäus? Timotäus wia een Mensch, een Prädja, un wie kjennen sajen, eene Persoon, waut Paulus utresten deed, daut hee sull no de veschiedne Kjoakjen foaren, de veschiedne Jemeenten, waut Paulus haud jeplaunt, om Eltestasch auntosaten un om Dinja en Ordnunk to brinjen. Daut es, wäa Timotäus wia. Paulus es em Jefenkjnis. Un Paulus es bat doa, wua hee weet, daut hee am woat omjebrocht woaren em Jefenkjnis. Un soo hee schrift am sien latsta Breef. 2. Timotäus es de latsta Breef, waut Paulus haft jeschräwen. Soo hee schrift disen Breef no Timotäus, om Timotäus to sajen, waut hee doonen saul. Woo hee, wie kjennen sajen, Paulus sien Woakj wieda droagen woat, wan Paulus uk stoawen woat. Daut wudd een bät sennen, aus wan du een Jeschaft hast, un du hast wäa, waut met die toop daut Jeschaft jerant haft, du hast am met jelieet, un du best nu em Hospital un du weetst, du woascht stoawen. Un du schriefst nu noch een Breef no däm un sajchst am, dit es, waut du saust doonen. Ekj woa stoawen, oba dit es daut Jeschaft saul rannen. Un du jefst am, daut es een Lieren. Un daut es, waut Paulus hia deit. Hee lieet Timotäus. Hee sajcht, dit es, waut du daut saust doonen, wan ekj ieescht wajch sie. Un dan sajcht hee am, un hee deit am erinnern. Hee sajcht en Varsch 10: "Du best met miene Lia, mien Benämen, mien Sträwen, mien Gloowen, miene Jeduld, miene Leew, miene Bestendichkjeit, mien Lieden un aules, waut mie es toojesat worden, du best met aul daut bekaunt. Met daut, waut mie wort toojesat en Antiochia, en Ikonia, en Lystra, woo ekj hab utjehoolen, du weetst daut. Paulus wort, see jlechten, hee wia dootjeschlonen. Wiels hee en Listra kjeem un hee daut Evangelium prädjen deed, dan äwent eenje, daut hee wia een Gott. Un Paulus säd: "Nä, ekj sie nich een Gott." Dan worden de aundre, un wie see aunworden, daut Paulus dee nich wull daut aunnämen, dee Ea, waut see am wullen jäwen, dee worden dee am äwent aunda. Un see proowden am doot to schlonen met Steena. Un see schluagen am soo sea, daut hee lijen bleef, un see dochten, daut hee wia doot. Timotäus wia doa. Hee bekjikjt daut. Hee sach, woo Paulus doa lieden deed. Un waut de Schreft sajcht, daut Paulus stunt opp un hee jinkj trigj en de Staut un hee prädicht daut Evangelium. Soo Paulus haud utjehoolen. Un dan sajcht Paulus hia, wan wie wieda lenj gonen, un dan sajcht hee to am, aul dee, Varsch 14, dee dän fausten Wellen haben, aus Christus fromm to läwen, motten met Vefoljunk räakjnen. Hee sajcht: "Dit es Timotäus, ekj woa stoawen. Oba du hast jeseenen, woo ekj hab utjehoolen. Du hast jeseenen, woo ekj sie bestendich bie Gott sien Wuat jebläwen un ekj hab utjeläft daut, waut Gott fa mie haft. Du hast daut jeseenen." Un soo hee sajcht, doa sent faulsche Menschen. Doa sent soone, waut de Aufjetta deenen doonen. Doa wieren to dee Tiet, wieren doa väl Tempels, wua Aufjetta jedeent worden. Un waut von dise Aufjettarie, soo aus dee schaufen deed, wan du dan jinjst Aufjettarie deenen, daut wort met Hurarie, wort doa jedräwen en de Tempels bennen, un daut es doa wort jedeent. Un daut wieren faulsche Gloowes. Un Paulus sajcht, doa sent dise, waut doa faulsche Gloowes haben. Un hee sajcht, je lenja daut diat, en Varsch 13, hee sajcht, dise veleidende Menschen, daut je lenja dän woat toojeloten, je schlemma woat et. Un je mea Menschen veleiden dee. Oba dan sajcht hee, oba du, Timotäus, bliew bie daut, waut du jelieet hast. Un daut, waut die es auntovetrut. Waut wort am auntovetrut? Am wort daut Aumt auntovetrut. Am wort daut Aumt von daut Evangelium wiedabrinjen. Von daut, von en veschiedne Kjoakjen foaren un doa Eltestasch aunfieren. Daut wort am auntovetrut. Wäa? Paulus. Paulus, dee waut Gott jeroopen haud, dee deed Timotäus nu ver sien Doot auntovetruen, daut hee de Kjoakj, de Jemeent saul wiedadroagen. Un dan sajcht hee, un wan du daut deist, dan bliew bie daut, waut ekj hab die jelieet. Wiels mie haulf dootjeschlonen wort, wiels mie vefolcht wort, wiels ekj aul de Enjst bowen haud. Du weetst, woo ekj tru un fromm bleef. Un bliew bie daut. Bliew bie daut. Lot nich dise faulsche, waut doa wellen haben, du saust met en Tempel nengonen un Hurarie driewen un aul daut Fleescheslost, nich daut doonen. Bliew fromm, bliew bie daut. Daut es, waut dis Varsch meent. Nu, wan du noch wieda läsen deist, dan rät hee noch wieda, sajcht en Varsch 14, Varsch 15: "Oba wiels du von Kjint aun met de Heilje Schreft bekaunt best, kaun dee die dän Wajch wiesen, woo du derch dän Gloowen aun Christus Jesus kaust seelich woaren." Hee rät hia von waut? Hee rät nich von aundasch. Hee rät nich von Trakjtasch ooda von Iesa ooda von Gum ooda von Ranger ooda von, hee rät nuscht von soo. Hee rät hia von daut reine Evangelium. Hee rät von daut wie sellen de Bibel weeten, wie sellen bekaunt sennen met de Schreft. Woo kaun Timotäus bliewen bie daut, waut hee jelieet haft von Paulus, buta hee kjant de Bibel? Hee mott de Bibel kjanen. Hee sajcht, wan du von Kjint aun de Heilje Schreft weetst, kaun dee die dän Wajch wiesen. Nu hab ekj eene Froag fa die. Timotäus, woo kaun hee dän Wajch seenen? Woo kaun hee bestendich bliewen bie daut, waut am jelieet es worden? Woo kaun hee daut? Paulus deit de Froag beauntwuaden. Hee sajcht, derch de Heilje Schreft, dee woat die dän Wajch wiesen. Ekj hab eene Froag. Wan Timotäus nich de Schreft weet, woat hee dän Wajch seenen? Paulus sajcht, Om daut hee dän Wajch sitt, dan saul hee bekaunt sennen met de Heilje Schreft. Un dan sajcht hee, aule Schreft, Varsch 16, es von Gott jejäft, es wieetvoll ons to belieren, ons uttobätren, ons trajcht to wiesen un ons uttorechten, woo wie sellen rajcht läwen. Doa es bloos een Wajch, woo du wausen kaust en dien christeljet Läwen, un daut es de Bibel studieren. De Bibel studieren. Nu, doa sent soone, waut veleicht nich kjennen läsen, dee haben nich een Wajch, opp soon Wajch, oba dee kjennen met horchen, dee kjennen met Jemeenschoft haben. Een aundra Wajch, hia waut lieren, doa waut lieren, oba see lieren von de Bibel. Un doaderch kjennen see utjerest woaren fa Gott sien Wuat. Un daut es waut Paulus hia en Senn haft, wan hee räden deit von bliewen waut du jelieet hast. Un daut es met Paulus siene Vefoljunk un aul daut waut hee derch haft, met daut lieren, stonen to bliewen, wan de faulsche Menschen am wellen wajchrieten von Jesus Christus un am no de Aufjettarie un een faulschen Gloowen rieten. Nu noch een Schreftvarsch un dan woa wie toomoaken fa vondoag Owent. Un daut es een Varsch waut wie finjen en Filippa 2, Varsch 12. Wan jie wellen bloos een poa Bläda trigjdreien, linkjs. Doa sajcht en Filippa 2, Varsch 12. Doa sajcht et, schauft met Forcht un Zettren, daut jie seelich woaren. Un wie seenen en Varsch 12, Breeda, dit sell jie weeten, waut ekj derchjemoakt hab, dee hab metjeholpen, daut Evangelium to vebreeden. Doaderch es aule em Rejierungs-, nu, ekj läs opp aule Städ, woat Varsch Kapitel 2, Varsch 12. Okay, noch eemol. Soo, leewe Frind, aus ekj doa wia, jehorcht jie un deeden waut ekj säd. Doot nu uk soo wieda, wan ekj nich doa sie. Schauft met Forcht un Zettren, daut jie seelich woaren. Wiels Gott wirkjt en junt beides, daut jie wellen un daut jie foadich moaken, soo aus daut jefelt. Nu, Paulus sajcht hia, daut wie sellen, wan wie daut bloos wudden krakjt daut läsen, un wie nämen bloos daut een Varsch, dan wudd sikj et soo hieren, daut wie sellen schaufen met Forcht un Zettren, om seelich to woaren. En aundre Wieed sajcht, wie schaufen, wie motten waut doonen, om daut wie kjennen seelich woaren. Un dan komen doa aulahaunt Jesazen bie, waut wie aule sellen doonen, om daut wie kjennen seelich woaren. Wan du wurscht een aundra Varsch nämen, soo nu, daut es wua daut kjemt, daut du de gaunze Bibel weetst. Es daut waut de Bibel lieet, daut wie motten met Forcht un Zettren schaufen, daut wie seelich woaren? Es daut de Bibel? Na, wan wie bloos daut Varsch nämen, dan wudden wie sajen, daut es. Aulsoo motten wie aundre Varschen en de Bibel nämen, wan de Bibel daut nie nich äwarenaunda rant. Kjeenmol. Wan de Bibel äwarenaunda rant, dan weeten wie, daut wie dan irjentwaut aundasch utlajen. Dan motten wie checken, wan waut. Wan du no Efeesa Kapitel 2, Varsch 8, fa Tietshaulwen, jo, drei no Efeesa, daut es uk bloos een poa Bläda trigj. En Efeesa Kapitel 2, Varsch 8, doa sajcht Paulus es dit, hee sajcht: "En ons sent de Sinden vejäft." Jo, Varsch 8. "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakj, daut es een Jeschenkj von Gott." Daut es waut de Bibel sajcht. Lot mie noch eemol läsen. "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakj, daut es een Jeschenkj von Gott." Un dan sajcht en Filippa 2, Varsch 12: "Schauft met Forcht un Zettren, daut jie seelich woaren." Daut es jäajenaunda. Entwäda eent es soo, ooda daut aundre es nich, ooda Paulus meent sest waut. Wie weeten, doa sent jenuach Varsch waut en de Bibel lieren, daut de Seelichkjeit es nich derch Woakj. Wan wie seenen aun de Deef aum Kjriez, wiels hee doa hunk, un hee säd: "Jesus, hab Jnod aun mie." Waut säd Jesus? Hee säd: "Vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Woo väl Woakjen deed hee? Hee deed kjeene Woakjen. Hee kunn nuscht doonen. Hee wia jenagelt aum Kjriez. Hee kunn nich jedeept woaren, hee kunn nich jetauft woaren, hee kunn nich siene Sinden bekjanen, hee kunn nuscht. Ooda wan nich to aundre Menschen, oba hee kunn to Jesus. Un Jesus säd: "Vondoag best du jerat." Soo wie seenen, daut es nich derch Woakjen, daut es derch Jnod. Soo, waut meent daut dan, wan et sajcht hia, jie sellen met Forcht un Zettren, sell jie seelich woaren? Ekj well nich väl Tiet nämen fa dit Varsch, wie wudden kjeene mea Tiet nämen, oba ekj well sajen, waut daut meenen deit, wan wie dit ver däm un no däm läsen doonen. Un daut es wichtich, daut jie nich bloos een Varsch, een Poat nämen, oba daut jie ver däm läsen, daut jie no däm läsen. Daut meent, daut wie sellen foadich moaken daut, waut Gott ons haft jejäft. De Radunk es foadich. Daut es foadich. Dien Radungsplon, wan du Jesus aunnemst, du best seelich. Oba Gott haft die een Zentner jejäft. Wie finjen en Matäus Kapitel 24, daut wie seenen, waut Jesus sajcht, de Wieet kjeem un hee jeef een Sklow een Zentner, de aundra jeef hee twee Zentner un de aundra jeef hee fief Zentner. Un dan jinkj hee äwa Launt un kjeem trigj no waut Moonaten un kjikjt, waut hauden siene Sklowen jedonen met dee Zentners. Entwäda jejäft worden, om daut see sullen wieda schaufen met dee. Un daut es, waut Filippa Kapitel 2 von räden deit. Daut diene Radunk es foadich, daut es derch, oba Gott haft die een Zentner jejäft. Gott haft die waut jejäft, met waut du schaufen saust. Hee haft die eene Gow jejäft. Un met dee Gow saust du schaufen, bat hee trigjkjemt. Un dan sajcht et, met Forcht un Zettren. Oba wan du daut noläsen deist un du kjikjst trigj no de griechische Sproak, waut daut meent met Forcht un Zettren, daut meent nich met Angst. Daut meent nich, daut een Sklow waut Angst kaun haben fa sienen Meista. Dit Zettren meent een Zettren von Bewundren. Daut es een Zettren von Bewundren. Veleicht een kjlienet Kjint, daut kjikjt un dee sitt veleicht eene strome Bloom un dee bewundat sikj doa. Daut es waut ekj, wan ekj von Zettren räd, daut rät von Bewundren. Wie bewundren ons, waut Gott jedonen haft fa ons, daut hee ons haft ut Jnod jerat un daut hee ons haft een Zentner auntovetrut, daut wie kjennen met schaufen. Daut jeft ons een Staunen un een Bewundren, daut een heilja Gott ons soont wudd auntovetruen. Daut es, waut daut meent. Un soo wie seenen, daut et es wichtich, daut wie de Bibel studieren. Lot kjeen Mensch junt trigjhoolen von de Bibel studieren. Läs dee opp Huachdietsch, läs dee opp Plautdietsch, läs dee opp Spaunisch. Bekjikj dee. Un kjikj, waut dee meent, om daut du de rajchte Hoole kjrichst. Because wan du de rajchte Hoole kjrichst, dan woat dee die lenkjen. Un dee woat die dän Wajch opmoaken. Un dee woat die wiesen, woo du gonen saust. Herr, wie danken die fa disen Owent. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die, Herr, daut wie de Bibel kjennen vestonen. Daut et mäajlich es. Doa sent Varsch, waut schwanda sent to vestonen aus aundre. Oba du hast ons dee jejäft. Soo aus een Voda sien Kjint een Breef schrift. Hee schrift nich een Breef, daut sien Sän dee nich saul vestonen kjennen. Nä, hee schrift een Breef soo, daut de Sän saul dee vestonen kjennen. Un daut es, waut du ons jejäft hast. Wie danken die fa daut. En Jesus sienen Nomen. Amen.